Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper. Felis siman, un dushi djadumingu i ku Señor por bai bo dilanti den e siman nobo aki. Awe nos ta na sinku di aprel 2015, djadumingu, i pa awe e titulo di nos devoshonal ta Josué, Krusa e Yordan aki. Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. Tata di amor, nos ta yama Bo danki, Señor, ku Bo a uni nos huntu awe meinta pa studia Bo santu Palabra. Ku Bo Spiritu Santu por kompañá nos i yuda nos komprondé Bo Palabra, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Josué kapítulo unu versíkulo dos. Moises, mi sirbidó, a muri, p'esei, lanta riba awor, krusa e Yordan aki, abo i henter e pueblo aki, bai na e tera ku mi ta duna nan e yunan di Israel. Den Dios su plan, kada generashon tin ku enfrentá desafionan nobo. Sin embargo, Dios tin hòmber i muhénan kapas pa enfrentá kada unu di e situashonnan aki. Ke men, meskos ku Moises tabata e gran komandante di e Éksodo, Josué a wòrdu yamá pa ta e gran lider di e konkista di e Tera Primintí. Krusando e Yordan tabata komienso di un aventura nobo, e último fase di e kaminda pa alkansá nan speransa. I Señor a ordená Josué, Lanta riba, krusa e Yordan aki. Pero, ken tabata Josué? Josué tabata un yu di desierto, su mayornan tabata katibunan. Josué no tabata un gobernante òf un hefe militar. Asina anto, kon e por ta kapas pa goberná e pueblo kabes duru ei? Kon e por organisá e bida nashonal i adorashon den e Tera Primintí unabes ku e konkista terminá? El a pensa riba krusa e Yordan ku temor i ku temblamentu. Pero Señor Dios a bis'ele den e buki di Josué kapítulo unu, vèrsikulonan tres te ku sinku i vèrsikulo nuebe, Tur lugá ku boso planti pia trapa, mi a duna boso, manera mi a bisa Moises. For di e desierto i e Líbano aki te na e riu grandi, Riu Eufrates, henter e tera di e heteonan, i te na laman grandi den direkshon di kaminda solo ta baha, lo ta boso teritorio. Ningun hende lo no por para bo dilanti tur e dianan di bo bida. Meskos ku mi tabata ku Moises, asina lo mi ta ku bo, lo mi no faya bo ni bandoná bo. No ta ami a ordená bo? Sea fuerte i tene kurashi. No tembla ni desmayá, pasobra Señor bo Dios ta ku bo unda ku bo bai. Kurashá pa e palabranan aki, Josué a aserká pueblo di Israel na kantu di Yordan. Nan a pasa tres dia ta kamper einan segun nan tabata risibí instrukshon. Na promé lugá, Nan mester a santifiká nan mes. Despues, Señor lo a hasi nan testigu di un milager. Ounke ku tabata tempu pa e awa di e riu subi i e riu basha over, ora ku e saserdotenan, kendenan tabata karga e arka di testimonio, a pone nan pia den awa, E awa a para i e hendenan a kana riba tera seku. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, nos tur tin nos éksodonan personal, kòrtiku òf largu. Nos tur Tin un kaminda di speransa, kaminda tin tambe un Jordan ku nos mester krusa pa logra haña e promesa di Dios. Awe, Dios ta bisando nos tambe, Lanta riba i krusa e Jordan aki. Kiko ta bo Jordan? Kua difikultatnan nos tin ku enfrentá den bida awe? Dios ta sigurá nos ku Su divino providensia lo permití nos krusa e awanan brutu di nos Jordan riba tera seku manera el a hasi ku e multitut di hendenan indefenso. Kiko abo ta wardando? Ta tempu pa sigui padilanti. Laga nos resa. Tata Santu, yuda nos pa nos por sigui dilanti apesar di tur obstákulo. Laga nos konfia ku e milager ku bo tin pa nos ta na kaminda den e nòmber di Hesus. Amen. Amiga, amigo, mi ker a desea bo un felis djadumingu. Anto kòrda, sigui padilanti. Te mañan ku Dios su poder. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu. Un resumen diario, un devoshonal pa floresé bo bida spiritual trese den e bos di Nairalyn Felicia. Yerba ta seka, flor ta marchitá, ma e palabra di nos Dios ta permanesé pa semper.